Nziko muno tili ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Mafuta changokhala ngati ndi uchitsiru wa ife a Malawi. Muzaka za DPP akangosowa mafuta 3 days, bungwe la paki HRDC angati zipimibiru kuyankhula ma press briefing, kuyankhula motamawu. Ndikumbuka mpaka munampasa pressure the late Bingwa Mutharika, may his soul rest in peace. Chifukwa cha inu zitsiru apakino HRDC munabweresa system ya mademo muno. Koma lero chakwera uyu wokula mtima uyu palibe chimene mukuchita. The rest of you stupid people kungovala mikanjo peya ngati mmene ndavalira ine. Taona nimene kundikhalira mkanjo ine kukuposani izo zitsiru ine apaki kumana mizira dzina la Ambuye, dzina la Mulungu kumabisalira mmenemu. Munapesa Bingwa Mutharika kupereka mapuresha. Very stupid creatures and shares. Lero lino chakwera alizi ngati mazi aku mtsinje. Wasagwedezeka anthu akutulusa zikwanje kumangachita shepeni m'misewu. Mtsogoleri wosadzudzula matana ali mbusa wa Assemblies. Mbusa uyu mtakati, chakwera ndi mtakati, ali ndi chimtima cha usatana. Chifukwa chakwera ndiyebweza ali woyamba kudzudzula. Ine mboma langa sindikufuna zachibwana apo tisigwirani ntchito koma ali pe wapisira bwino nkumakatinamiza chizungu chake chichi. Very shame president, very shame president Chakwera. Look now, munachita hayara Henry Kachache wasokoneza mera system, watenga Assemblies of God wa ES and mera. Chifukwa choti amapemphera limodzi ndi president wa dziko. Mpingo ndi kuyendesa boma ndi zosiyana. Achakwera mundimve. Musayesetu Malawi ndi Assemblies of God. A president anthu akukudandaulani kulibe ma IP zibwana minister ndi wa Assemblies of God. Kwalili zamba 1.8 trillion ndi wa Assemblies of God. Why? Koma basi kumangoziyendera muli nenga. Nda sirikali yanu misongo yathu imene amalandira. Musatinyadire tu pazana munali ndani. Munalepera kuyendesa Assemblies of God. Khalidwe lake ndiliti. Ndiye makanisa Malawi ndi Assemblies of God. Pangani resign. Munanena noka kuti ine ndikalepera ndisapanga resign. Mwakomedwa ndi chanu usatana. Chakwera ndinu satana. Munthu wopanda kukonda anthu, munthu wosalabada matama basi kuzitukumula tuku palibe angokusewerani maminista anu kumaka kutengerani Bridging Foundation. Inu muli pe matama mukuona ngati Malawi ndi Assemblies of God. Shame on you. Manyaza kukwine. A president ngope yanga ndi omweyi. Anthu anu ndi omwewu. Mutakupanga zimene mukufuna. Ine ndi wa Mulungu kuposa inu. Inu ndi satana inu. You are the Satan. Chifukwa wokhuzidwa sibwezi mukupanga manyakawa. A president tatopananu kwandisani zichamunanena kuti muchita resign. A president anabero ntali manja mukumuchita pushiyo kuti achite kilingi unena kuti tigwirisa ntchito mathematic machine. Sivo nkhondo yapa chiweniweni ikubwera. Tizanena mu history kuti mbusa akuti anali mbusa koma kwa ineyo inuyo simunali mbusa mmabisalira
kuchalichi inu ndinu njerekezi ntakati weni wopanda chikondi. Mulungu inuyo akulangirani pasi pompano, mulangidwa pasi pompano siku mwamba iyayi. Ntchito zanu zonyasa kuononga Malawi. What a leader. Mtsogoleri wa mtundu wanji osakuzidwa anthu akamayankhula. Kukula mtima basi president, kukula mtima. Mukudalira serikali, mukudalira polisi, ndi salary zathu kuti zimenezo. Salary zathu muchokapo pamenepo 2025